Sea, bhur gcéad fáilte isteach tráthnóna go dtí Páirc an Chrócaigh. Lá álainn ar fad anseo i gCeanncheathrú agus Cluiche Ceannais Sóisir na hÉireann ar siúl anseo. Londain agus Meiriceá ag tabhairt aghaidh ar a chéile ar thráthnóna samhraidh den chéad scoth. Teas agus brothall. Táimid ag súil go mór leis an gcoimhlint anseo tráthnóna agus, bhuel, Craobh na hÉireann le bheith bronnta ar cheann des na foirne sin. Níos déanaí anso tráthnóna, sea, na sluaite diaidh ar ndiaidh ag bailiú isteach. Bhí buanna tar éis am breise ag an dá thaobh istoíche Dé hAoine i mBaile an Aba agus, bhuel, tá siad anso agus fíochmhar chun catha anso. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce anso tráthnóna agus tosnóimid le Londain. Caolán Doyle a thosnóidh sa chúl dóibh agus tá líne lánchúil láidir acu le John Lavelle, Jack Power agus Ryan McCready. Eoin McGivney agus Donncha Byrne ar an dá chliathán sa líne leathchúil agus athrú déanach déanta le Seán Gaynor istigh ón tús in ionad Aidan McGarvey. I lár páirce tosnóidh Conor Redmond agus an captaen Noel Maher, an príomhscórálaí ins an cluiche leathcheannais acu, ardchluiche ar fad aige siúd, agus ansan ins na tosaithe tá siad go maith, Terry Gallagher, Luke Morahan agus Matthew Joyce sa líne leath-thosaigh agus ansan an líne lán-tosaigh Seán McCready agus Conor Redican ar an dá thaobh agus istigh sa lár athrú déanach Alfie McNulty istigh ón tús in ionad Ali Carney. Foireann Mheiriceá agus iad ag dul chun páirce fé mar a fógraíodh agus atá sa chlár le Brian Bowler ag tosnú sa chúl go deimhin an chéad chluiche aige mar chúl báire istoíche Dé hAoine ins an gcluiche leathcheannais. An captaen, sin é Sean Gavin ó Wolfe Tones Chicago sa líne lánchúil agus taobh leis tráthnóna beidh Eoin Sheahan agus Conor Coyle. Sa líne leathchúil ag Meiriceá tosnóidh Eoin Ward, Jack Lynch, Dar ndóigh, ainm coitianta agus mór le rá ó Bhostún agus na Corcaígh ansan agus taobh leis siúd sa líne leathchúil, Ronan Orford ó Chicago. I lár páirce tosnóidh Eoin Morrissey agus Mark Dunphy agus tá tosaithe maithe bríomhara chomh maith ag Meiriceá anso. Tosnú sa líne leath-thosaigh, Charlie Sheehan, Brian McDaid agus Dylan Murtagh agus ansan sa líne lán-tosaigh istigh, Declan Kelly, Eoghan Gormley ar imeall na cearnóige agus istigh sa chúinne ansan, Ó Ghaillimh agus muintir Bhostúin, Michael Moylan. Tá an t-atmaisféar diaidh ar ndiaidh ag tógaint anseo agus an slua thíos. An réiteoir amuigh chomh maith, sin é fear ón Ómaigh i gContae Thír Eoghain, Kieran Annetta, é féin agus a bhuíon réidh anseo. Taobh leis tá Kevin Faloon ó Ard Mhacha agus Jonathan Hayes agus, bhuel, gach rud nach mór ullamh don chluiche ceannais sóisir. Tá Londain tar éis a bheith anseo le 2 bhliain as a chéile agus tá an craobh caillte le 2 bhliain as a chéile i gcoinne Nua Eabhrac. Cúilín a bhí eatarthu ins an dá chluiche ceannais agus, bhuel, tá siad ag iarraidh é sin a athrú anseo tráthnóna ach os a chomhair amach, foireann láidir ó Mheiriceá agus iad sa chluiche ceannais don gcéad uair riamh anseo agus ag iarraidh é sin a bhuachaint agus a thabhairt leo abhaile go dtí sna Stáit Aontaithe. Sea, táimid ag súil go mór leis an gcoimhlint anseo tráthnóna, ba cheart go mbeadh ardchluiche eile againn anseo. Lucht tacaíochta ón dá thaobh á ngríosadh agus á spreagadh sula gcaithfí an pheil in airde anseo. 30 nóiméad an taobh ins an Chraobh Shóisir agus mar a deirimse atmaisféar an-mhaith cheana féin anseo i bPáirc an Chrócaigh a bheidh díolta amach sula mbeidh an tráthnóna istigh ach go leor cairde agus clainne agus mar sin tagtha anseo ag tacú le Londain agus le Meiriceá ins an gcluiche sóisir. Go leor daoine ag faire isteach ó áiteanna thar lear agus pé áit ina bhfuil sibh ag féachaint ar fud na cruinne, tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as an gcluiche ceannais sóisir agus táimidne ag súil go mbeidh ardchluiche agus ardchomhrac eatarthu anseo. Lámha croite le chéile, tá teas agus brothall ón diabhal ar fad anseo i bPáirc an Chrócaigh thíos taobh na páirce ach thuas anseo san áit a bhfuilimidne in leibhéal 7, bhuel tá leoithne láidir go maith gaoithe ach é sin ráite, tráthnóna álainn ar fad. Bhí an ghaoth deacair go maith ages na foirne inné anseo agus tá sí fós ag séideadh b'fhéidir isteach in Ardán Uí Ógáin níos mó ná aon rud eile ach, bhuel, tá an dá thaobh cleachtaithe air sin. Anois, an pheil in airde ansan ag an réiteoir Kieran Annetta. Céad seilbh ansan ag Meiriceá. Iad ag imirt isteach go dtí taobh na Conálach ins an chéad leath anseo. Beidh an dá thaobh ag lorg tús maith, cúpla scór chun socrú agus lucht leanta cheana féin ag canadh, á ngríosadh agus ag iarraidh iad a spreagadh isteach anseo chomh fada le Dylan Murtagh, fear ó Bhostún, dar ndóigh tá meascán foirne agus cathracha go deimhin. gceist le Meiriceá. Iad ag iarraidh anois tosnú le scór. Eoin Ward an taobh seo ó Bhostún, Cumann Aidan McAnespie. Sin imeartha tríd go snasta ansan. Aisti Charlie Sheehan, Philadelphia. Deis ansan ar scór agus Michael Mylan ó Uillinn géar go maith. Ach é sin imithe ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil an chéad seans imithe ar strae ansan. Sin cic amach le teacht ag Caolán Doyle ó Chumann Naomh Ciarnán. Sin é cúl báire Londan anseo tráthnóna. Thugadar leo Craobh na Breataine mí ó shin agus an bua acu ins an cluiche ceannais ar Warwickshire, 1-13 le 1-11. 3 chraobh as a chéile buaite. A thiomáin dtí sna babhtaí leathcheannais agus an lámh in uachtar ins an cluiche leathcheannais ar deireadh ar Nua Eabhrac tráthnóna Dé hAoine. Meiriceá ag teacht arís. Formhór na seilbhe ón tús acu. Ansan imeartha tríd arís dtí Michael Mylan. Leis deis ar scór an fear lár páirce, Morrissey, cúpla scór maith sa cluiche leathcheannais. Fágtha taobh thiar ansan. Anois seo chugainn Eoin Ward arís. Brian McDaid fear Philadelphia. Pas tugtha uaidh lasmuigh den stua i gcónaí. An fód seasta ansan go maith ag Londan agus Terry Gallagher ach tríd le Meiriceá agus deis scórála an ceann san ag an deireadh. Bhuel, preabann sé! Bhuel, an t-ádh ceart ansan le Londan. Phreab an ceann san ach ag an deireadh, sábháilte ag an gcúl báire. Tháinig sé den mhaide agus ansan den chuaille ach an t-ádh nár chríochnaigh sé sin isteach ins an líontán. Sinn fós ag fanacht ar an gcéad scór anseo. Anois an deis ag Londan dul ar an ionsaí. Amach dtí Conor Redican. Bhíonn ag imirt a chuid peile le Tara. Anois Luke Morahan. Páirc ana-mhór ar fad don dá thaobh. Bhíodar amuigh ag cleachtadh go maith roimh an chluiche agus cóirí sórt na páirce acu. Tógann sé am teacht isteach dtí staid mar seo. Dar ndóigh, brionglóid d'aon imreoir ag imirt. An cúl báire anois tagtha chun tosaigh, Caolán Doyle. Siad ag cinntiú go bhfuil go leor imreoirí thar n-ais agus tá go deimhin. An pas isteach dtí Seán Gaynor. Gaynor anois ag lorg an chéad scór an ceann san leis an deasóg laistigh den chuaille go maith ansan. Cuntas Londan oscailte. An-iarracht. Agus é sin críochnaithe ag Seán Gaynor. Garrán níl le aireachtaint os ár gcionn anseo. Tá an áit le bheith díolta amach sula mbeidh an tarna cluiche istigh níos déanaí tráthnóna. Cic amach sin buaite arís ag Londan. Cúilín tar éis iad a spreagadh anois. Gaynor lasmuigh. Fear lár páirce Noel Maher an captaen. Príomhscórálaí na foirne le 5 chúilín sa chluiche leathcheannais. An té is sine ar an bhfoireann chomh maith agus 2 bhliain agus 40 slánaithe aige. Isteach sa lár anois, níos mó de mhisneach in imirt Londan le nóiméad nó dhó anuas. Luke Morahan go dtí'n cliathán thall. Imreoir ag rith go maith laistigh. Conor Redmond ar dhuine acu. Pas siar ag an deireadh ansan dtí Seán McCready. McCready leis an deasóg, obair leis an gceann san a shlánú ach tá sé aige. Dhá chúilín maith aimsithe ansan i bpreab na súl ag Londan. Is iad gafa dhá chúilín chun na maitheasa anseo. Cúpla deis ar an dtaobh eile ar strae Meiriceá ach go dtí seo an dá chúilín ag Londan agus an cic amach beagnach acu arís. Cic saor ag an deireadh dul i bhfabhar Mheiriceá. Beidh siad ag lorg scór anois chun iad a shocrú. Cuimhnigh gur chuaigh an dá chluiche leathcheannais go dtí am breise. Más ea, beidh an dá thaobh tugtha traochta go maith sula mbeidh an tráthnóna istigh agus caithfidh toradh a bheith againn chomh maith. Má tháimid cothrom ag deireadh na himeartha, bhuel, beidh am breise arís. É sin léite go maith ag Donncha Byrne. Ag imirt leis na Parnells i Londain. Aclaíocht go maith ag an dá thaobh go dtí seo. Siar a théann Londan leis an gceann san arís dtí Donncha Byrne a léigh an ceann san go deireanach an-mhaith. Fear lár páirce anois, Conor Redmond. Rogha lasmuigh agus sin mar atá déanta ag an deireadh. Triailfidh siad teacht isteach ar an dtaobh thall. Luas an chluiche b'fhéidir gan a bheith chomh hard is a bhí na babhtaí leathcheannais ach thuigfeá sin tá teas Agus an-theas ar fad anseo tráthnóna chomh maith. Fad os cionn 20 céim Celsius. Nílid cleachtaithe air. B'fhéidir go bhfuilid i Meiriceá. Seo chugainn anois Donncha Byrne arís. Le Conor Redican. Fear Tara. Briseadh croí le 2 bhliain anuas ins an cluiche ceannais ag Londain, ag iarraidh é sin a athrú i mbliana. Rith maith déanta arís ag Seán Gaynor, fuair sé an chéad cúilín, an pas laistigh, deis ar scór ach an ceann san ag casadh. Aon chic saor le teacht nach oiread. Tá sé sin dulta ar chlé agus ar fóraoil. Sé nóiméad beagnach caite. 2 chúilín atá aimsithe ag Londain agus gan aon scór fós ag muintir Mheiriceá anseo. Tagann siad ó Philadelphia, Chicago, San Francisco agus Boston. Ceann san ag preabadh arís, léite go maith ag Londain agus an fear céanna, Donncha Byrne, ins an áit ceart. Amach dtí Luke Morahan. Úinéireacht acu anois go cinnte le 5 nóiméad ar chúrsaí. Agus ar chlár na scór iad in uachtar freisin. An pas dtí Conor Redican. Obair le déanamh ach díreach coimeádta laistigh den líne ag Redican. Dul chun cinn maith déanta. Anois seo chugainn Seán McCready. Sé cúilín maith níos túisce. An fear lár páirce agus an captaen anois, Noel Maher. Taithí iontach aige siúd. Dtí Donncha Byrne, iad san atá ag léimt amach go dtí seo dom. Arís tá an cúl báire Caolán Doyle tar éis teacht chun tosaigh. Tá go leor coimeádta thar n-ais, ceathrar ann. Agus anois Doyle faire ar na roghanna. Ceann san tiomáinte tríd smachtaithe go deas ansan ag Gaynor. Eisean feiceálach ón tús. Spás cruthaithe ansan ag Conor Redican. Ceann curtha síos, fonn reatha ar Redican. B'fhéidir go bhfuil contúirt anseo leis an dorn. Sásta an cúilín a ghlacadh. Imirt an-chliste ar fad ansan ag Redican. 3 scór maith anois. Is an triúr a d'aimsigh. Seán Gaynor, Seán McCready agus anois Conor Redican. Sin cic amach arís ansan ag Brian Bowler. Iar Marine Corps ba ea é siúd. Anois ceann san imeartha tríd agus an preab ag an deireadh. Dul i gcoinne Londain ar fóraoil 2 iarracht anois ar strae acu. Seo chugainn Bowler arís. Ba bhreá leo scór a fháil díreach chun iad a shocrú. Ó thaobh bainistíochta de, bhuel, sé Brian Kennedy atá mar bhainisteoir ag Meiriceá agus ansan ar an dtaobh eile Paul Coggins de shliocht Ros Comáin chéad uair ach i Londain le tamall fada bhí sé i gceannas ar ndóigh ar na sinsir. Blianta beaga anuas i gceannas ar an bhfoireann sóisir seo. Imeartha tríd anois go deas dtí Declan Kelly ó Wolfe Tones Chicago. An ceann seo leis an gciotóg ach gach rud déanta go maith go dtí an cic deireanach, an tarna ceann ar fóraoil. Mí-ádh ceart ansan ar Kelly. Is go go leor daoine faire isteach thar lear agus Éanna Conneely atá mar roghnóir agus mar thraenálaí Ag Meiriceá tá sé faire isteach ós na Stáit Aontaithe agus tá mé cinnte go mbeidh sé ag iarraidh go bhfaighidís cúpla scór luath. An marc sin buaite go maith ón gcic amach. Ceann contúirteach anois ag tuirlingt istigh. Beirt ó Londain, an fear mór Gormley ag iarraidh é a smachtú. Ag an deireadh ní éiríonn agus Londain ábalta teacht amach arís. 3 cúilín acu siúd ar chlár na scór. Gan aon scór fós ag Meiriceá. Ceann san oibrithe siar. Ag déanamh obair cruaidh leis an gceann san a ghlanadh. Deireadh ábalta teacht dtí'n cliathán seo. Fonn reatha arís ar Donncha Byrne. Teacht le cabhair ansan tá Matthew Joyce. Fear a bhíonn ag imirt le Naomh Ciarnán. Go bhfuil fuinneamh níos mó in Londain go dtí seo. Seo chugainn arís Noel Maher. Taispeáint go maith ón tús. Arís Donncha Byrne gafa chun tosaigh. Cóir na gaoithe mar a deirimse a séideadh isteach ins an seastán ina bhfuilimid níos mó ná bheith tacúil le ceachtar de na foirne go dtí seo. Londain ag bogadh níos fearr. Seo chugainn arís Luke Morahan. Siar chomh fada le Maher, an captaen, ag stiúrú rudaí amach ansan mar a bheadh duine ag stiúrú ceol-áras agus buíon cheoil. Ach tá an ceann seo tiomáinte tríd arís. Tá siad ag bogadh níos fearr na pas i gcomhair an deis anseo ar chúl agus tá sé sin neadaithe sa líontán ansan ag Redican. Pasanna iontacha ar fad, ceann as diaidh a chéile agus ag an deireadh bhí sé san áit ceart. Cúl luath ansan. Agus, bhuel, sin scór thar a bheith cinniúnach ar fad. Obair le déanamh chomh maith. Ag an deireadh na pasanna gairide ansan ag oibriú amach dóibh. Ruc iontach ar fad déanta. Is é sin nead sa líontán agus anois ceann séidte arís ag an réiteoir. Cúl agus 3 chúilín gan aon scór fós ag Meiriceá. Sin ábhairín ard agus ciallaíonn sé sin anois go mbeidh sé sin ag teacht i bhfabhar Mheiriceá. Tá scór ag teastáil uathu anois go dóite ag an staid seo. Cúpla ceannaire ag teastáil anois. Ardchúl ar fad ag Conor Redican. Ar an dtaobh eile anois, scór ag teastáil. Deis ansan ag Brian McDaid. Pasanna gairide. Siar ansan dtí Ronan Orford. Leis an teacht isteach san imirt tá Eoin Morrissey. Ceannaireacht ag teastáil. Iarracht Morrissey ach ag an deireadh imithe amach le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40. Agus seans éigint más ea ag Meiriceá teacht ar an scóráil. Sin cúl agus 3 chúilín as a chéile ag an tús ag Londain. An-thús ar fad. Bhuadar sa chluiche leathcheannais Dé hAoine i gcoinne Nua Eabhrac. 2 chúilín a bhí eatarthu ag an deireadh, 0-15 le 0-13. Bhí na cúilíní in am breise ag Conor Redican, Noel Maher, Hickey, Luke Moran agus Sean McCready. Anois an cic 5 mhéadar agus 40 seolta ach ag an deireadh iarracht Michael Mylan arís ar fóraoil sin 3 cheann de sheansanna ar strae anois ag Mylan agus ag Nua ag na Stáit Aontaithe agus níl idir sin leo féin ó thaobh scórála go dtí seo. Dosaen nóiméad atá caite i bPáirc an Chrócaigh. Seo chugainn arís Caolán Doyle. An fhaid aige go cinnte leis an gcic. 0-1 sin. Preabadh na liathróide i bhfabhar Londain arís. An chraobh seo buaite sé huaire ar fad. An ceann deireanach i 1986. B'fhéidir go bhfuil cúl uimhir a dó ag teacht anois. Sásta na cúilíní a ghlacadh. Ach arís b'fhéidir go bhfuil sé sin cliste ag an staid seo den chluiche. Obair mhaith déanta agus arís é sin críochnaithe go maith ansan ag Terry Gallagher is dóigh liom. Farasbarr sínte amach arís ansan agus iad in áit mhaith ag an staid seo. Seo chugainn arís Morrissey. Iad fós falla ar chlár na scór anseo. Arís an ceann seo gafa thar n-ais fada le Jack Lynch. Mór le rá i gCorcaigh dar ndóigh. Briseadh tríd ansan, na súile bainte den pheil ar feadh soicind, b'fhéidir go n-imreodh sé amach ar an tarna iarracht. An lámh in airde ag an réiteoir, buntáiste tugtha. Ní gá an tarna bhuntáiste nó é ag glaoch thar n-ais. Tá sé thar an trasnán ag an deireadh. Michael Mylan leis an gcéad scór dos na Stáit Aontaithe agus do Mheiriceá agus ar deireadh a gcuntas oscailte anseo. Sé chúilín mar fharasbarr. An fear seo gnóthach go maith sa chúl Caolán Doyle. Seo chugainn Meiriceá arís. Spreagann ceann san iad, ceann san léite go maith ag na cosantóirí. Iad in uachtar ansan. Jack Power ansan, fear leo Tara. Na súile bainte arís den cheann seo agus Stáit Aontaithe ag teacht aon uair amháin eile. Seo chugainn Declan Kelly. Is má tá Michael Mylan an t-aon amháin ar chlár na scór. Spreagann an cúilín sin é chun cúpla ceann eile a aimsiú. Tá siad ag teastáil ag an staid seo. Tríd arís. B'fhéidir go bhfuil deis anseo ar chúl. Ag an deireadh, tá sé sásta leis an dorn é sin a thiomáint thar an trasnán. Más ea, 2 chúilín as a chéile ansan ag Meiriceá agus diaidh ar ndiaidh iad ag socrú isteach ins an chluiche anseo. Seo an chéad uair dóibh dar ndóigh a bheith ag imirt san chluiche ceannais. B'fhéidir beagáinín neirbhíseach ag teacht isteach dtí staid chomh mór mar seo. Ach 2 chúilín maith as a chéile. Preab ansan arís i bhfabhar Mheiriceá. Anois tá dúisithe. Tiomáinte tríd ansan. Ar lár páirce sin é Mark Dunphy. Dunphy fós ag dul. Lorg na peile an fear a d'aimsigh an cúilín deireanach, sin é Eoin Gormley. Gormley leis an deasóg, an ceann seo, bhuel, istigh leis féin leis an gceann san. Ard-iarracht ansan fé dhó ag Eoin Gormley. Agus anois, ag preabadh na súl, an bhearna sin dúnta isteach arís acu. Diaidh ar ndiaidh, an bhearna á dhúnadh anseo. 3 scór as a chéile Meiriceá. Briseadh acu arís. Tine féna dhroichead. Teastaíonn. Cluiche ceannais atá i gceist. Cluiche ceannais sóisir, ceann nach bhfuil buaite riamh acu. Iad anseo ó thús na seachtaine agus dar ndóigh, Deireadh seachtaine agus seachtain mhór le teacht agus na Cluichí Domhanda i gcathair Phort Láirge. Cluiche ceannais an tseachtain seo chugainn Dé hAoine. Ceann seo leis an deasóg agus é sin thar an trasnán arís. Bhuel anois táid ina dúiseacht anseo. Cúpla scór maith aimsithe ansan as a chéile agus tuigeann siad anois go bhfuil siad ann, go bhfuil an cumas agus mianach iontu. Ardscór arís. Cic amach arís ag Caolán Doyle, eisean an-ghleithireánach le cúpla nóiméad anuas. 4 chúilín as a chéile ag Meiriceá anseo. Bhearna thar n-ais dtí aon chúl amháin, cúl a d'aimsigh Conor Reddick an aonú nóiméad déag. Dtí an taobh seo agus deis ag Charlie Sheehan teacht isteach san imirt. Fágtha ansan Brian McDaid. Tá misneach, creidiúint, croí anois in imirt Mheiriceá. Seo chugainn anois Declan Kelly. Fágtha laistigh, tá siad ag bogadh i bhfad níos fearr ó thaobh tosaithe dhe. Leis an deasóg, ceann san ag casadh agus thar an trasnán ag an deireadh. Ardphíosa scil ansan agus, bhuel, 5 cúilín as a chéile anois ag Meiriceá. Na buataisí scórála aimsithe ag an deireadh. Ceann san ag Ronan Orford. Péire eatarthu anseo. Tá an imirt ar fad le 5 nóiméad anuas á dhéanamh ag Meiriceá anseo. Seo chugainn arís Brian McDaid. Smachtaithe go deas istigh ansan ag Michael Mylan. Cúilín níos túisce go maith aige siúd. Isteach dtí Eoin Gormley. Gormley uillinn ana-ghéar. Ach an ceann seo den chuaille ag an deireadh ach léite go maith thar n-ais ansan ag Terry Gallagher agus deis teacht amach arís ag Loudoun. Scór ag teastáil anois chun iad a shocrú. Tá siad fé bhrú le cúpla nóiméad anuas. Rith an ráis ar fad ag Meiriceá anseo. Ag lorg na peile ar an dtaobh seo tá Eoin Ward. Ana chúpla nóiméad ar fad acu. Ceann gairid arís ag Mylan. Isteach do McDaid. Deis scórála eile ansan agus tá sé sin thar an trasnán. Bhuel, tá na buataisí scórála cinnte anois acu. É sin arís ag Ronan Orford. Scór maith ag fear Wolfe Tones Chicago. Cúilín amháin idir na foirne anois. Troid iontach thar n-ais ag Meiriceá. Sé chúilín as a chéile agus, bhuel, Loudoun i gcruachás ag an staid seo. Scór ag teastáil ar an dtaobh eile smacht go deas ansan ag Seán McCready. Gan éinne ag tabhairt tacaíochta ag an deireadh tá cabhair ag teastáil agus tá sé aige. Uillinn ana-ghéar leis an gceann san ach thar líne deiridh áfach agus ar fóraoil, 3 cinn ar fóraoil, an bhearna is lú idir na foirne anseo i bPáirc an Chrócaigh. Sin cic amach le teacht ag Brian Bowler. Shábháil sé cic éirice iontach ar fad sa chluiche leathcheannais. 10 nóiméad le dul sa chéad leath anseo. Slua ag neartú i gcónaí. Lámh in airde ansan arís ag Meiriceá an ceann seo. Cinnte le 10 nóiméad anuas na Stáit Aontaithe i bhfad níos fearr anseo. Peil i bhfad níos cliste á imirt, bogadh níos fearr. Ceann san arís ag Orford. Lorg scór eile agus tá sé aige! Ard iarracht ar fad ag Ronan Orford. Istigh leis féin go mór anseo. Cúilín iontach as a chéile aimsithe agus sinn ar comhscór den chéad bhabhta anseo. 7 gcúilín as a chéile ansan acu. Anois tá Londain i dtrioblóid ceart thíos. Níl aon rud buaite le 10 nóiméad anuas. Obair mhaith ansan ach é sin pioctha den talamh a deir an réiteoir ag Eoin Ward. Agus bhíodar ag iarraidh ceann mear a thógaint ach ag an deireadh athrú anois le bheith déanta ag Meiriceá, uimhir 19 ag teacht isteach. Sin é Martin Murphy, go deimhin rugadh i nDún na nGall atá i Meiriceá le blianta fada agus an t-athrú sin déanta. Uimhir 10 tar éis an pháirc a fhágaint, sin é Charlie Sheehan ón Delco Gaels in Philadelphia. Más ea, athrú déanta ansan tar éis 20 nóiméad. Tá teas thíos ann, cuimhnigh air sin chomh maith. Londain anois tar éis tús iontach. Cuimhnigh, bhíodar 1-4 chun tosaigh gan aon scór ag na Stáit Aontaithe tar éis ceathrú uair a chloig. Le sé nó seacht nóiméad anuas, ard-iarracht curtha isteach ag Meiriceá anseo. Luke Morahan. Spreagadh éigin anois ag teastáil. Le Seán Gaynor. Eisean a fuair an chéad chúilín den cluiche dóibh. Siar dtí Noel Maher an captaen. Cuimhnigh. Sula mbeidh an dá thaobh tuirseach go maith sula mbeidh an tráthnóna istigh. Sa mhéid is gur chuaigh an dá chluiche leathcheannais dtí am breise bhí teas millteach istoíche Dé hAoine. Seo níos fearr. Ba bhreá leo críochnú le scór anseo. Tosaigh anseo tá Eoin McGivney tar éis a theacht ach tá sé curtha chun talún ansan gan cheist. Is an réiteoir ó Thír Eoghain, Kieran Annetta, díreach in aice leis an gceann áirithe san. Agus gan cheist, an cic saor meallta, an líne bán tarraingthe agus deis, más é an chéad cheann go deimhin ó chic saor, deis scórála. Na scóranna ar fad go dtí seo ag an dá thaobh go deimhin ón imirt. Ach an ceann seo, más ea, deis ar chic saor, sé an fear a fuair 1-1 go dtí seo, Conor Redican a thógfaidh. Agus leis an deasóg, beidh sé ag iarraidh Londain a chur chun tosaigh. Níl scór acu anois le 10 nóiméad. É sin ag teastáil leis an deasóg isteach dtí Cnoc 16 go snasta ansan. Sin 1-2 ag Conor Redican. Agus Londain gafa aon chúilín amháin chun tosaigh arís ansan. 7 nóiméad fágtha sa chéad leath. Ceann seo buaite ach caillte ag Maher ag an deireadh. Déanta go maith ansan arís ag Eoin Ward. Stáit Aontaithe ag feabhsú go cinnte sa chluiche agus é ag dul ar aghaidh. Craobh seo buaite le 3 bliana anuas ag Nua Eabhrac. Pasanna maith ansan. Ach ag an deireadh an fear sin, Donncha Byrne, an cluiche go dtí seo aige siúd. Sna Parnells i Londain. Beag idir na foirne seo go cinnte. Tréimhsí forlámhais ag an dá thaobh. Spéisiúil anois cé a chríochnóidh an chéad leath níosa fearr. Siar ansan dtí Matthew Joyce. Bainisteoir Paul Coggins ag iarraidh iad a spreagadh agus a ghríosadh thíos. Ar an dtaobh eile tá Brian Kennedy i gceannas. Bhuaigh muintir Mheiriceá ar Warwickshire sa chluiche leathcheannais Dé hAoine 2-13 nó 1-11 ag an deireadh. Michael Kerr a fuair an cúl dóibh. Ardsábháil ar fad ag Brian Bowler istigh sa chúl. Anso le 5 nóiméad go leith fágtha, níl ach an bhearna is lú idir na foirne. An seo le déanamh ag Eoin McGivney ceann san a dh'fháilt. McGivney ag an deireadh. Laistigh. Amach is é an pas nach raibh iontach. Ar ais ansan ag Londain. Is dóigh liom go mbeidh an bonnán againn anseo. Ach mórán de stadanna, sin í an cheist, fiosróimid. Beimid ag faire. Ar ais anseo dtí Terry Gallagher. Maher arís. 2 bhliain agus 2 scór d'aois ach ana-pheileadóir is ea é. 5 nóiméad atá fágtha anseo. Fonn reatha ar an dtaobh thall. An pheil fágtha ina dhiaidh ag an deireadh ansan. Agus ceann mear tógtha ansan ag na Stáit Aontaithe agus Meiriceá ag teacht arís. T-am le dealramh cur isteach ansan. Buaite go snasta. Ach bhí an scaoilte ó thaobh cosanta. Deis cúilín an comhscóir arís. Ach é sin tarraingthe ar clé agus ar fóraoil. Sin 4 cinn d'iarrachtaí ar strae ansan ag Meiriceá. Agus Londain aon chúilín amháin fós chun cinn anseo. Ionadaí ar fhoireann Londain ansan ag teacht isteach, uimhir a 26. Sin é Jamie Murphy. Agus Donncha Byrne ag fágaint na páirce a bhí ar fheabhas. Caithfidh gur gortú atá i gceist ansan. Tá sé ag fáilt an-bhualadh as ar fad ach é beagáinín tugtha ag teacht isteach thíos ar an dtaobhlíne. Anois tá na Meiriceánaigh go maith an dorn a chur in airde don chic amach an ceann san imithe sa bhfraoch orthu. Seo chugainn Londain anois an briseadh amach chomh fada le Terry Gallagher. Bhreá leo críochnú le scór sula mbeidh an chéad leath istigh. Tá siad cúilín chun na maitheasa anseo. Thosnaíodar an cluiche ar fheabhas, thiteadar amach as ar feadh 10 nóiméad. An scór deireanach acu ó iarracht Conor Redican a dh'fhágann iad aon chúilín amháin chun cinn anseo. Seo chugainn Conor Redmond. Tráthnóna álainn ar fad anseo i gCeann Ceathrú. Dar ndóigh, crot nua ar an gcomórtas seo ó 2022 agus na foirne ó thíortha thar lear tugtha isteach níos mó agus le Cill Chainnigh chomh maith. Bhíodh an tarna fhoireann gan a cuid foirne anseo. Tá sin aistrithe agus is maith é is dócha ó thaobh deis a thabhairt do sna foirne atá ag imirt thar lear teacht anseo sna babhtaí leathcheannais agus ansan cluiche ceannais i bPáirc an Chrócaigh, rud ollmhór ar fad. 3 nóiméad den am atá fágtha anseo. Seilbh le nóiméad go leith. Lámh clé ansan in airde ag Noel Maher. Sin ceist dén chóir é sin. Bhuel, amach dtí'n taobh thall agus smacht ansan ag Eoin McGivney. Ag bogadh istigh ar imeall na cearnóige. Go dtarraingeoidh ceann istigh ansan. Sin cúl báire ansan. Caolán Doyle ag brú chun tosaigh. Doyle fós ag dul. An féidir leis scóráil? Ag an deireadh isteach dtí lámh an chúl báire eile, sin é Brian Bowler. Iarracht lag go maith ag an deireadh agus deis é sin a ghlanadh. Anois Meiriceá ag lorg scór sula mbeidh an chéad leath istigh. Fad na páirce taistil go mear ansan acu. Anois duine in áit níos fearr chun tabhairt fé scór, sin a theastaíonn. Sin ábhairín ard gan aon cheist. Sin stadaithe. Deis ar scór más ea. Nóiméad agus 35 soicind atá fágtha. Líne bán tarraingthe arís ansan. Iarracht ar aon chúilín amháin ach deis na foirne a chothromú arís ansan. Cothrom uair amháin go dtí seo agus, bhuel, an deis ansan ag Michael Moylan a chiallaíonn go bhfuilimid cothrom don tarna bhabhta gob ar ghob. 1-5 anois le 8 gcúilín. Beag ama atá fágtha sa chéad leath. Spéisiúil an dá scór deireanach sa chéad leath teacht ó chiceanna saora go haonraithe ón imirt roimhe sin. Anois níl fágtha ach 50 soicind anseo. Páirc an Chrócaigh ag faire ar an gclog mór. Sin ag Gleann Thomáis. Tá deis amháin eile ansan acu. Sin rith amach dtí'n fear a tháinig isteach ó chianaibh. Sin é Jamie Murphy. Mór an pheil a bhogadh go mear. Beidh sé sin cleachta acu. Amach dtí Conor Redmond. Scáileán an-mhór anseo acu dar ndóigh. Anois seo chugainn iarracht ó Luke Morahan. T-am ag imeacht. 20 soicind, sin atá ar an gclog mór anseo. Smacht go deas, b'fhéidir go bhfuil deis fós ag Gleann dul chun tosaigh sula mbeidh an chéad leath istigh an pas sin an-chleachta agus ag an deireadh iarracht Sean McCready isteach sa líontán! Tá cúl acu go deimhin! Bhuel, sin slí chun an chéad leath a chríochnú anseo. Iarracht ó Seán McGready agus é sin críochnaithe ins an líontán. Cad é mar chríoch ansan ag deireadh an chéad leatha. Ní dóigh liom go raibh sé thart fé chúl ach tá sé críochnaithe ins an eangach. Chuaigh sé thar an cúl báire, ní raibh sé ag súil leis agus, bhuel, tabharfaidh sé sin ardú croí do Londain agus iad ag dul isteach agus an bonnán séidte anseo. Seán McGready le cúl, tháinig an ceann níos túisce ó Conor Redican. Throid Meiriceá thar n-ais idir gob ar ghob ach mar a deirimse, an cúl déanach sin an difríocht idir na foirne ag an mbriseadh. An scór leath-ama anseo i bPáirc an Chrócaigh, 2-5 ag Londain, 0-8 ag Meiriceá. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Ag lorg an chéad scór an ceann san leis an deasóg laistigh den chuaille go maith ansan. Cuntas Londain oscailte. An-iarracht. Siar ag an deireadh ansan dtí Seán McCready. McCready leis an deasóg. Obair leis an gceann san a shlánú ach tá sé aige. Go. Ceann curtha síos, fonn reatha ar Redican, b'fhéidir go bhfuil contúirt anseo leis an dorn, sásta an cúilín a ghlacadh. Imirt ceoil, ach tá an ceann seo tiomáinte tríd arís, tá siad ag bogadh níos fearr, na pas ag an deis anseo ar chúl agus tá sé sin neadaithe sa líontán ansan ag Redican. Pas uair ar fad an ceann deireanach i 1986, b'fhéidir go bhfuil cúl uimhir a dó ag teacht anois, sásta na cúilíní a ghlacadh ach arís b'fhéidir go bhfuil sé sin. Ar an tarna iarracht tá an lámh in airde ag an réiteoir, buntáiste tugtha. Ní gá an tarna bhuntáiste nó é a ghlaoch thar n-ais. Tá sé thar an trasnán ag an deireadh. Michael Moylan leis an tríd arís. B'fhéidir go bhfuil deis anseo ar chúl. Ag an deireadh tá sé sásta leis an dorn é sin a thiomáint thar an trasnán. Gormley. Gormley leis an deasóg, an ceann seo, bhuel, istigh leis féin leis an gceann san. Ard-iarracht ansan fé dhó. Domhanda i gcathair Phort Láirge. Cluiche ceannais an tseachtain seo chugainn Dé hAoine. Ceann seo leis an deasóg agus é sin thar an trasnán arís. Bhuel anois tá. Deasóg. Ceann san ag casadh agus thar an trasnán ag an deireadh. Ardphíosa scil ansan agus bhuel, 5. Deis scórála eile ansan agus tá sé sin thar an trasnán. Bhuel, tá na buataisí scórála cinnte anois acu. Ceann san arís ag Orford. Lorg scór eile agus tá sé aige! Ard iarracht ar fad ag Ronan Orford. Istigh leis féin go mór anseo. Sin an cleachtadh agus ag an deireadh iarracht Sean McCready. Isteach sa líontán! Tá cúl acu go deimhin! Bhuel, sin slí chun an chéad. an mbriseadh ag Londain, 8 gcúilín atá ag Meiriceá. Agus, bhuel, táimid ag súil le hard-aicsean arís ins an tarna leath anso. Cuimhnigh, caithfidh buaiteoir a bheith againn anso tráthnóna. Táimid fós cothrom ag deireadh na himeartha. Bhuel, beidh am breise ag teastáil. Agus cá bhfios má tháimid fós cothrom ansan go mbeidh ciceanna éirice ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Teas agus brothall an tsamhraidh anseo. An réiteoir, tá sé réidh ón Ómaigh i dTír Eoghain, Kieran Annetta. Agus díreach ag cinntiú anois go bhfuil gach duine ag bogadh go dtí san áit go cuí. Agus chuir sé tús leis an tarna leath anseo. An-atmaisféar ar fad anseo. Craobh atá buaite sé bhabhta ar fad ag Londain. Ceann deireanach i 1986. Bhuadar an chéad cheann in 38, ansan 66, 69, 70, 71 agus an ceann san deireanach in 86. Caite in airde ansan ag an réiteoir agus, bhuel, ar a laghad leathuair a chloig féachaint cé a chrochfaidh leo Craobh Shóisir na bliana peile 20. 26 agus láithreach bonn Londain ar an ionsaí. Iarracht Gary Owen. Tá sé imirt imirt fós. Matthew Tierney istigh in ionad Terry Gallagher ag an mbriseadh do Londain. É sin goidte thar n-ais ansan agus Dylan Murtagh ó Wolfe Tones Boston ag teacht amach. Anois beidh siad ag lorg tús maith sa chéad leath. Bhíodar an-chodlatach don chéad ceathrú uair a chloig sa chéad leath. Agus 1-4 as a chéile aimsithe ag Londain. Ansan thiteadar féin ina gcodladh agus Meiriceá ag neartú agus 7 gcúilín go deimhin as a chéile acu. Tarraingt ar comhscór, 1-4 le 0-7 ach bhí an cúl sin ag McCreadie. B'fhéidir nach raibh sé ag súil leis. Difríocht idir na foirne ag an mbriseadh anseo. Lucht na gaoithe b'fhéidir ag séideadh mar deirimse trasna na páirce níos mó ná aon rud eile anseo. Liathróid na peile ansan laistigh bhí Declan Kelly. Anois ceann contúirteach ag tuirlingt istigh. Tar lig don imirt teacht ar aghaidh an pheil ag preabadh. Ag iarraidh breith air ansan tá Seán Gaynor. Ach ag an deireadh thar n-ais ag na Stáit Aontaithe an lántosaí sin é Eoin Gormley. Gormley ag briseadh tríd. Tarraingthe síos gan aon cheist. Agus tabharfaidh sé sin cic saor dóibh díreach os comhair an chúil. Agus seans anois ag na Stáit Aontaithe. Leis an bhfear a thógfaidh ná Michael Mylan, 2 chúilín maith sa chéad leath, ceann ón imirt, ceann ó chic saor. Seo an chéad deis sa tarna leath aige, isteach dtí Cnoc 16. Sin díreach thar an spota dubh agus an bhearna thar n-ais dtí péire. 2 5 le 0 9. Cic amach ansan. Caolán Doyle, fad go leor leis an gceann san. Ach tarraingt geansaí feicthe ansan ag an réiteoir. Agus an buntáiste le teacht thar n-ais ag Londain agus an captaen Noel Maher. An taobh san na páirce, a chomhimreoir lár páirce Conor Redmond. Preab arís ag dul an choinne ansan ach bhí calaois á dhéanamh. Sin cic saor le teacht ag Londain. Teacht trasna chun é a thógaint Jamie Murphy. Agus ráite ansan ag an réiteoir go bhfuil sé, bhuel, tá sé chun é a dh'fhágaint fén cúl báire ag an deireadh agus sin é Caolán Doyle. Tar éis fad na páirce a thaisteal an ceann seo tá sé ar imeall an stua. Glacaim leis go bhfuil sé chun dul lasmuigh. Sea, tá sé díreach lasmuigh. Más ea, iarracht ar 2 phointe. Níl aon cheann 2 phointe feicthe go fóillín anso againn. Ach deis anois ag an cúl báire. Anois, tógaint a chuid ama. Gan aon scór sa tarna leath ag Gleann go dtí seo. Tá sé laistigh den stua ag an deireadh. Sé sin tomhaiste. Agus tomhaiste go maith. Aon chúilín amháin más ea. Agus deis maith scórála ansan aige. Bearna thar n-ais anois dtí aon chúilín amháin. Calaois eile feicthe ansan ag an réiteoir ba cheart dom a rá gur 3 chúilín an farasbarr go deimhin. 2 6 le 0 9. Agus iarracht an-mhaith ansan. ansan ag Caolán Doyle. Anois iarracht Doyle arís, nó an bhfágfaidh sé, an bhfágfaidh sé fé Maher é? Bhuel tá Doyle tar éis teacht chun tosaigh ach ag an deireadh tá Maher sásta tabhairt fén ceann san é féin. Iarracht ar dhá phointe. Níl ceann feicthe go dtí seo tráthnóna. Arís, an t-am á thógaint leis an gcic so. Leis an deasóg, an fear lár páirce, an captaen ag taisteal agus ag taisteal. Iarracht dhá phointe ansan, an dorn crochta san aer ag Noel Maher. Agus, bhuel, sé chúilín anois. Ard iarracht ansan. Diaidh ar ndiaidh, an farasbarr sin á síneadh amach anseo. 2, 8 le 0, 9, an briseadh ag Meiriceá agus teastaíonn scór. Dá cheann deireanach caillte. Ard chic ar fad ag Noel Maher. Leis an gceann san Ronan Orford, fuair sé siúd scór maith sa chéad leath dóibh. Deitheanas orthu an ceann san a bhogadh. Seo an chéad uair dóibh a bheith ag imirt sa chluiche ceannais. Ana bhua ins an cluiche leathcheannais tar éis am breise i gcoinne Warwickshire. Iad fós san iomaíocht anseo. Orford arís. 5 chúilín idir na foirne anseo. Lámh in airde agus an buntáiste á thabhairt ansan ag an réiteoir. Agus, bhuel, tá siad dul thar n-ais chun an ceann san a thógaint. Réiteoir ag glaoch fear Loudon trasna agus foláireamh tugtha. Clog tosnaithe arís ansan. Ceann mear tógtha. Á raibh tarraingt ansan. Bhí go deimhin. Cos bainte ansan. Sé sin go mbeidh cic saor le teacht ag na Stáit Aontaithe. Réiteoir ag dul trasna ansan agus an maor teacht isteach an focal a bheith ina chluas leis chomh maith. Sin clog stadtha i gcónaí anso agus cóir leighis. Níl aon dochtúir fós ag dul isteach ach beidh cic saor ag Eoin Morrissey, dhéanaimis amach. Fuair 5 cúilín sa cluiche leathcheannais. Tá na hiallacha fós á cheangal ansan ar a bhróga. Anois, gur ionadaí atá le teacht isteach chomh maith. Tá sé ag lorg treoracha ón dtaobh líne, b'fhéidir. Bhuel, níl 'fhios agam. Tá moill an-mhór ansan. Ach ag an deireadh tá treoir éigin curtha isteach in cluas Ronan Orford ach tá an chic saor ag an deireadh thar n-ais ag Michael Mylan agus bhuel ceann gairid roghnaithe isteach dtí'n lán tosaí sin é Eoin Gormley. Gormley anois fé bhrú, cabhair ag teastáil. Siar a théann sé siúd. Anois tá siad brúite amach agus Ronan Orford arís ó Wolfe Tones Chicago. Anois amach dtí Declan Kelly, fear ón gclub céanna. Kelly ag gearradh tríd ansan. Obair mhaith. Tacaíocht gan a bheith iontach acu sa tarna leath. É sin sleamhnaithe tríd agus leis an dorn é sin thar an trasnán ag an deireadh ansan ag Eoin Gormley. Oibrithe go maith. Scór maith ag an deireadh. 4 chúilín arís eatarthu. 2 8 le 0 10. Pointe arís ag Meiriceá agus Eoin Ward ag taispeáint go maith. Gaoth sna seolta anois le cúpla nóiméad anuas. Contúirteach Gormley arís. Tá fear ansan agus isteach tá Ryan McCready. Obair tríd go snasta. Níl na pasanna stadaithe ag Loudoun go dtí seo. Thar n-ais dtí fear lár páirce. Smacht aige siúd ar chuma éigin. Anois isteach dtí Michael Mylan. Fé bhrú. Ana-taicleáil ar fad ansan ó Loudoun anois. An fear dtaitníonn sé leis teacht chun tosaigh. Orford amach dtí an taobh thall. An obair cosanta ar fad anois le déanamh ag Loudoun. Bhfuil an pheil caillte? Níl. Thar n-ais ar an tarna iarracht. Obair tríd arís dtí Mylan. An lámh in airde ag an réiteoir. Buntáiste á thabhairt. Sin ceist. An mbeidh buntáiste as seo? Ní dóigh liom go mbeidh. Bhuel, b'fhéidir go dtiocfaidh fós iarracht Garryowen, is dóigh liom go séidfidh sé an lámh in airde fós agus ag an deireadh, cuirtear an réiteoir Kevin Annetta ó Thír Eoghain, é sin ag glaoch thar n-ais agus beidh cic saor eile más ea le teacht ag na Stáit Aontaithe anseo. Michael Moylan, an fear céanna a thógfaidh. Scór maith aimsithe anseo, roinnt faoileán ag teacht isteach diaidh ar ndiaidh. Nuair atá an slua ag méadú, dar ndóigh, don chluiche mór atá le teacht níos déanaí. Seo chugainn Moylan. Ach níor dhein sé teagmháil maith leis an gceann san, faraor. 8 nóiméad caite sa tarna leath. Ceithre chúilín scarúint na foirne óna chéile ansan. Obair tríd go maith ansan ag Gleanntán agus an fear a tháinig isteach mar ionadaí Jamie Murphy. Stiúrú cúrsaí. Anois Noel Maher. 5 chúilín a d'aimsigh sé sa chluiche leathcheannais. Caolán Doyle arís, bhí sé cúilín maith ó saor níos luaithe. Maher arís. Anois teacht trasna anseo tá Seán Gaynor. Comhluadar tá Gavin, Gavin agus Gaynor. Leis an ceann seo, tomhaiste go maith ag Gleanntán, smachtaithe go hálainn istigh, an obair cruaidh le déanamh ansan go cinnte ag Alfie McNulty. Ó, go healaíonta! Go healaíonta thar an trasnán ansan. McNulty a dhéanann an obair cruaidh ar fad an ceann seo. Bhí sé fé bhrú. Ard-scór ar fad. Agus 5 chúilín an difríocht eatarthu arís. Leis an cic amach sin imithe ar strae orthu. Sé craobh Uile-Éireann ins an grád seo atá buaite ag Gleanntán ach an ceann deireanach thar n-ais. 1986, briseadh croí le dhá bhliain as a chéile. Is an lámh in uachtar ag Nua Eabhrac orthu, cúilín a bhí eatarthu sa dá chluiche ceannais uillinn an-ghéar trasna an chúl contúirt, smachtaithe go hálainn ag Eoin Sheehan. Fear Philadelphia ins an áit ceart agus glanta anois dtí Orford. Deacrachtaí é sin a choimeád agus an cic taobhlíne ag an deireadh ag dul i bhfabhar Londan. Agus ionadaí le bheith déanta chomh maith, uimhir 17 ag teacht isteach Michael Kerr, bhuel fuair sé siúd an cúl dóibh sa gcluiche leathcheannais ó Wolfe Tones Boston. Ag fágáil na páirce ansan tá Mark Dunphy ó San Francisco. Á sea, athrú á dhéanamh ansan. Teastaíonn cosa úra, beidh an dá thaobh tugtha traochta. Cuimhnigh, am breise sa dá chluiche leathcheannais Dé hAoine atá díreach caite. Anois cóir leighis á chur istigh ar an gcúl báire Brian Bowler. Agus, bhuel, an staid sin, bheadh fonn orthu é a chailliúint. Tá sé sínte ansan, gortaithe. Ní minic a bhíonn sé ag imirt sa chúl. Seo an tarna cluiche dó, an fear a bhíonn de ghnáth, tá sé gortaithe. Bhuel, tá sé go meirgeach thar n-ais ar na cosa. Ach níl sé go maith. Tá sé craite go cinnte ansan. Bhí an dá mhaor chúil ag labhairt ansan leis an réiteoir, n'fheadar an bhfaca siad aon rud istigh. Tá an clog le bheith tosnaithe thar n-ais arís ansan. Seilbh thar n-ais ansan ag Gleanntan. Maher arís, formhór na seilbhe sa chuid seo ag Gleanntan ón mbriseadh. Agus Luke Morahan anois. Diaidh ar ndiaidh, scór ag teacht dóibh ins an tarna leath agus, bhuel, níl ach dhá ceann aimsithe ag Meiriceá fós idir na foirne seo. Tá ceithre chúilín. 13 nóiméad caite ins an tarna leath anseo. Lámh in airde ag an réiteoir, buntáiste tugtha do Londain. Ligfidh siad seo teacht ar aghaidh, an ceann san ag taisteal, ag taisteal, bhuel tá siad idir dhá chomhairle. An bhfuil an réiteoir chun é a ghlaoch thar n-ais nó bhfuil muid chun dul dtí an seabhac? An bhfuil sé chun é a ghlaoch thar n-ais? Níl sé sin tugtha fé deara go fóill ag an gcúl báire. Tá muid ag dul dtí an seabhac, sea. Sin í cinneadh atá déanta anseo agus in airde atáimid ag dul. Tá nó níl, sin a thiocfaidh aníos ar an scáileán mór anseo. Bhí ardchic i gceist agus i ndáiríre bhí sé i bhfad os cionn na cuaillí. Ná sea, ní thógfá ar na maoir nach bhféadfaidís an ceann san a léamh ach tá an teicneolaíocht acu agus sinn dulta i muinín na teicneolaíochta anseo i bPáirc an Chrócaigh. faire ar an scáileán agus an freagra níl ar fóraoil más ea. Ní ann an ceathrú ceann atá imithe ar strae acu, bhí iarracht ann ach shíl mé go raibh an, tá an buntáiste thar n-ais más ea. Buntáiste a bhí fós ag dul ar aghaidh nuair a chuaigh an cic sin isteach, más ea tá sé thar n-ais agus an cic saor le teacht. Iarracht ar dhá phointe más ea ag Londain agus, bhuel, cóir gaoithe ina bhfabhar leis an gceann áirithe seo mar go bhfuil sí ag teacht trasna. Níl an ghaoth chomh láidir fiú ins an tarna leath. Teas millteach thíos. Níor deineadh teagmháil iontach. Maher. Maher le sár-iarracht arís ansan. Máistrí na hiarrachtaí dhá phointe is ea aige cinnte. Tarna ceann anois aige. Agus 7 gcúilín an farasbarr anois eatarthu. 2, 11 le 0, 10 ansan agus Londain ag tarraingt leo ach am go leor fós le dul leathshlí tríd an tarna leath anso. Noel Maher le cic inspioráideach arís. Sin ceann seo bogtha go mear dtí'n taobh eile. Tá ceathrú an chloig fós le dul agus, bhuel, 7 gcúilín ní mór an méid i ndáiríre ach níl na Stáit Aontaithe ag imirt chomh maith b'fhéidir sa tarna leath is a bhí sa chéad leath. Tá sin anois ag Declan Kelly. Faire maith á dhéanamh ansan ag Ryan McGreedy. Kelly fós ag dul. Declan Kelly ag lorg cúl ag an deireadh. Caithfidh sé bheith sásta leis an gcúilín. Comhroinnt siad ar fad. Sé chúilín anois eatarthu. An dá chúl an difríocht i ndáiríre. Tháinig an chéad ceann ó Conor Redican do Londain. An tarna ceann díreach sular séideadh an bonnán ag Seán McCready. Sin ceist, an mbeidh a thuilleadh cúl anseo? Athrú eile ag Londain ansan, uimhir 25 ag teacht isteach, sin é Seán Hickey ó na Round Towers agus ag fágáil na páirce ansan tá Seán Gaynor. Réiteoir ag dul thar n-ais chun labhairt le fear Mheiriceá ansan, caithfidh go bhfaca sé rud éigin ansan agus foláireamh tugtha ansan do Seán Gavin, sin an captaen. Sin cic amach le teacht ag Caolán Doyle. 2, 11 le 0, 11. Bhuel, calaois gan cheist ansan. Is clabaireacht le bogadh isteach ansan agus pionós ansin go cinnte anois. Anois iarracht éasca go maith ansan ag Michael Moylan. Tá sé go am go leor fós le dul anseo. Sé sin cur thar an trasnán agus na súile dúnta. Tá ceann anois as a chéile acu. 2 11 le 0 12 anseo. Doyle arís leis an gcic amach. Stáit Aontaithe arís. Ar ndóigh, imreoirí ó leithéidí Philadelphia, Chicago, San Fran agus Boston ag imirt anseo. An chéad uair dóibh ins an cluiche ceannais. Obair mhór go deimhin foireann a chur chun páirce mar ní bhíonn sé éasca nuair a bhíonn an oiread sin cathracha i gceist agus, bhuel, tá obair mhór déanta an tseachtain seo. Anois an pas sin ó Dylan Murtagh. Ceann curtha síos ag Morrissey ansan. An bhfuil stracadh agus tarraingt á dhéanamh? Tá. An réiteoir ag ligean don imirt teacht ar aghaidh. Morrissey fós ag dul. B'fhéidir go bhfuil deis anseo ag Meiriceá an ceann san. Ó! Den bhfeadóg trasna ag an deireadh. Bhí seans glórmhar ansan ar chúl ag an bhfear lár páirce, Eoin Morrissey. Fear a bhíonn ag imirt cispheile chomh maith ach, bhuel, é sin tagtha amach ag an deireadh. Bhí deis eile, ionadaí eile tagtha isteach do Mheiriceá ansan, uimhir 23, Richard Lenka ó na Patriots i Chicago ag teacht isteach. Agus Michael Moylan ag fágáil na páirce, bhuel, sin fear atá go maith ó thaobh na ciceanna saora de. Imreoirí ag teacht tugtha traochta chomh maith. Anois tá an cúram athraithe anois ó thaobh na gciceanna. Níl Moylan go maith leis an ceann a bhí aige. Cúram anois ar Brian McDaid. Nó an Kerr atá i gceist? Gur Kerr atá ann. Cúilín faighte ar aon chuma. Iad fós ins an imirt anseo. Sea, go deimhin. Michael Kerr a fuair é sin. Sin 3 cheann anois as a chéile ag Meiriceá anseo. Anois tá an ghaoth sna seolta ag muintir sheana-Shasana, nó muintir Shasana nua go deimhin anseo. Siad Londain atá i gcruachás le cúpla nóiméad anuas. An ceann san smachtaithe deas ag John Lavelle ó Ghaeil Thír Chonaill. Oibrithe ar aghaidh ansan, cosc curtha isteach ansan áfach. Cic saor meallta ag Londain a bheidh. 2 11 le 0 13. Scór ag teastáil ó Londain díreach chun iad a shocrú anseo. Síos dtí Eoin McGivney. Ag imirt le Tara. Lámh ard ansan. McGivney fós ag dul. Lámh in airde ag Kevin Annett ansan. Iarracht ansan ó Noel Maher. Ag tuirlingt istigh! Teagmháil éigint agus sin scór thar a bheith cinniúnach ar fad. Teagmháil ag Sean McCready ag an deireadh. Dhéanfaidh sé amach. Tháinig sé isteach ó Maher agus sea an dá lámh curtha leis. Scór thar a bheith, thar a bheith cinniúnach ar fad. An tríú cúl anois ag Londain. 7 gcúilín idir na foirne agus, bhuel, sin scór thar a bheith cinniúnach agus fé bhun 10 nóiméad atá fágtha anseo. An tarna cúl go deimhin ag McCready ansan. Anois scór ag teastáil láithreach anois ós na Stáit Aontaithe má tá aon seans chun a bheith acu teacht thar n-ais. An clog ina gcoinne. 7 gcúilín an difríocht eatarthu. Rogha imreoirí ansan agus an pas tugtha amach anseo. É sin lag ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise an cúigiú ceann ar fóraoil agus na Stáit Aontaithe. Anois arís le teacht ag Caolán Doyle. Anso tógtha go deas. Murtagh fé bhrú istigh ach seilbh i gcónaí acu. Bhuel taicleáil ana chruaidh ansan ag McGready. Cic saor le dul i bhfabhar na Stát Aontaithe ag an deireadh. 3 11 0 13 anso. Cóir leighis ag teastáil arís. Mheiriceá sínte ansan. Cuimhnigh go mbeidh na himreoirí ag tuirsiú anois sa mhéid is go raibh an dá chluiche leathcheannais Dé hAoine ar comhscór agus am breise ag teastáil. Bainisteoir Mheiriceá ansan, Brian Kennedy, ag faire isteach ansan féachaint céard is féidir a dhéanamh chun an taoide a chasadh ag an staid seo. Cúpla stadanna ins an tarna leath, go mbeidh ar an bhfear seo an pháirc a fhágaint. Bhuel, bacach go maith ag féachaint ansan, tá an cic saor le teacht ag Meiriceá. Cúpla scór ag teastáil uathu ag an staid seo. 7 gcúilín an difríocht. 13 nóiméad fós acu. Féachaint ar an gclog mór anseo. Sin ag Londain agus cosaint fé bhrú ansan. Sin ag an deireadh ar fóraoil. Agus cic saor amach anois le teacht arís ag Caolán Doyle. Cúl ansan á dhéanamh. Fágann na páirce Conor Redmond. Agus seo uimhir 28 nach bhfuil ar an gclár. Sé dúinn é. Dosaen nóiméad atá fágtha anseo. Bonnán deiridh le séideadh, an ceann san gar don líne, ach i bhfabhar na Stát Aontaithe arís a bheidh an ceann san. Athrú eile ansan agus uimhir a 20 ag teacht isteach, sin é Tristan Kelly in ionad Eoin Ward. Tá sé go leor athruithe á dhéanamh ansan ar an dá thaobh. Beidh siad tugtha traochta bí cinnte. Teas ón diabhal arís anso tráthnóna. Deis anois ag Meiriceá an ceann san stadaithe ag an deireadh ag Loudon. Déanta go hálainn agus glanta. Tá an crot beagáinín níos fearr orthu anois le cúpla nóiméad anuas. Noel Maher an captaen ag stiúrú go héireadh maith ansan. Ardchluiche ar fad imeartha aige siúd agus deis ag Loudon teacht aon uair amháin eile. Bhuadar 3 Craobh na Breataine as a chéile agus an bua acu ar Warwickshire cúpla seachtain ó shin. 13 le 1 11 tráthnóna áirithe seo. Anois deis ag Loudon an ceann san oibrithe tríd sna Bhuel, tá seans i gcónaí ansan a dul ó dhuine go duine agus ag an deireadh thar an trasnán ag Seán McGready. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Sin dó, dó atá aimsithe aige siúd. Agus, bhuel, cuma na maitheasa anois ar Loudon, 8 gcúilín an difríocht eatarthu ag an staid seo. 3 12, 0 13. Ansan ag Brian Bowler go taobh na páirce anseo thíos fúinne. Ansan ar strae arís ar bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé thar n-ais ag an deireadh. Déanta go maith ansan ag Ryan McDaid. Cos curtha isteach áfach. Cic saor le teacht amach tógtha go mear. Cúl ag teastáil go dóite ag an staid áirithe seo. Cic amach curtha isteach ansan. Seilbh an rud is tábhachtaí anois. B'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan. Cúl a theastaíonn. Fód seasta go maith ag Loudon. Teacht trasna. B'fhéidir go bhfuil deis ag an lántosaí stop ansan ó iarracht Eoin Gormley. Is ag an feic ansan ag an réiteoir. Ard deis ansan ag Eoin Gormley. Ag an deireadh beidh an buntáiste le teacht thar n-ais. Agus cic saor ag na Stáit Aontaithe arís anseo. Ar an trasnán go héasca ansan ag Michael Kerr. Tá na scóir ag ticeáil, sin a theastaíonn ag an staid seo. Dylan Murtagh is an bhean ag an deireadh. Ag Meiriceá arís. Bheidís cúl in aon chor ar sé na críoch dúinn anseo. Tá imithe siar, creideann siad go cinnte go bhfuil an deis acu. Tá 9 nóiméad den am fós le dul. Más ea, am fós acu. Obair mhaith déanta ansan ag Morrissey. An amach sa bhfear chéanna. Anois, an lántosaí, sin é Eoin Gormley. Scil leis an gceann áirithe seo. B'éigean dó oibriú go cruaidh. Agus ó thaobh scóranna de, bhuel, as an 7 scór deireanach tá 4 cinn aimsithe anois ag Meiriceá. Sé chúilín anois eatarthu. Scór ag teastáil anois ó Loudon, díreach chun iad a shocrú. Cuimhnigh, bhíodar 8 gcúilín chun cinn, ansan thar n-ais dtí 7, anois thar n-ais dtí 6. Maher arís. Ó, spás anois, cruthaithe go deas. Féidir críochnú le scór. Ní féidir. Gadaíocht iontach ansan agus glanta amach chomh fada le Michael Kerr. Seo chugainn Meiriceá. Am fós acu. Teastaíonn cúl, deinimse amach, má tá siad chun an ceann san a thabhairt leo anseo tráthnóna. Brian McDaid. Clog mór ag rá go bhfuil 7 nóiméad go leith fágtha. Agus ansan cloisfí an bonnán anseo. Dorn curtha leis an gceann san ag Jack Power. An liathróid ag sleamhnú fud na háite ach ag an deireadh cic saor isteach. 6, sin é Stephen Ward. Aidan McAnespie as Boston ag teacht isteach anois. Agus Declan Kelly ag déanamh a shlí chun an taobhlíne thíos. Cosa úra arís. Seo cic tábhachtach arís. An bhearna a laghdú písín eile. Michael Kerr. Ní raibh sé sásta ar dhein sé teagmháil leis an gceann. Bhuel, tá sé aige! Scór maith ag an deireadh. Cúig chúilín anois eatarthu. Sin 3 ceann as a chéile ag Meiriceá. Fé bhrú ansan agamsa Ryan McGreedy. Cabhair ag teastáil agus tagtha ag an deireadh ansan ó Matthew Joyce. Ceann curtha síos. Scór ag teastáil chun iad a shocrú. Maher. Beidh sé ag súil an corn a bheith leis tráthnóna. Briseadh croí le cúpla bliain anuas, bí cinnte. Taobh seo. Jamie Murphy. Tá ag imeacht anseo. Bainistiú cluiche anois agus seilbh a choimeád go dtí go bhfuil duine ábalta b'fhéidir tabhairt fé scór sé nóiméad fós le dul anseo. Smachtaithe go deas ansan ach Ryan chun an pas a thabhairt. Murphy arís. Déanta go maith sin a choimeád. Tá an pheil ag teastáil ós na Stáit Aontaithe. Iarracht Noel Maher. Ach é sin gafa ar clé agus ar fóraoil arís. 5 cheann de seansanna caillte. Deitheanas anois ar Brian Bowler leis an gcic amach. Ní mór dóibh anois an ceann san a bhuachaint. Ardghabháil i lár páirce. An pheil a bhogadh go mear, sin a theastaíonn. An clog ina gcoinne. 5 nóiméad glan atá fágtha anseo. Arís an lámh in airde ag an réiteoir. Más ea, caithfidh buntáiste teacht as seo. Smachtaithe go hálainn ansan ag Eoin Gormley. Gormley! Stoptha ag an deireadh ach tiocfaidh sé seo thar n-ais. Bhí buntáiste á imirt ansan ag an réiteoir Kieran Annetta. Agus deis eile más ea ag na Stáit Aontaithe anseo. Leis an lántosaí arís, Eoin Gormley. Tá siad ag troid go fíordheireadh na himeartha, bí cinnte anseo. 4 chúilín anois an difríocht. Ní dada é sin. 3, 12 le 0, 17. Na cúil a bhuann cluichí, a deireann siad. An 3 cheann ag Londain an difríocht. 2 cheann go deimhin ag Conor Redican. Nó ag Sean McCready, ba cheart dom a rá. Ag Redican an ceann eile. Agus, bhuel, ní mór anois do Londain, b'fhéidir, féachaint an féidir scór a dh'aimsiú. Agus, bhuel, má fhaigheann, ana sheans go mbeidh leo anseo tráthnóna. Ar an gclog mór anseo, 4 nóiméad glan atá fágtha. Isteach go dtí Noel Maher, an captaen sna Round Towers. Ana-chluiche, fuair sé dhá phointe fé dhó, dhá cheann dúbailte. Bhíodar san tábhachtach cinnte. Anois díshealbhú ansan ag Eoin Morrissey. Ag cispheile chomh maith ó Ghaillimh agus Boston, dar ndóigh. Agus anois ní mór dóibh an pheil a bhogadh go mear. Tá fós 2 scór idir na foirne anseo. Spás anois os a chomhair amach ag Tristan Kelly na Patriots i Chicago. Fad na páirce ag taisteal anseo. Beidh siad ag tuirsiú. Tá teas millteach anseo chomh maith. Lenk anois, Farrell ó Chicago, imeartha tríd. Tá siad ag lorg cúl. Déanamh cúilín an gnó ó na taobhanna míchearta ag an deireadh. Bhuel, sé sin, bhuel, táimid ag dul dtí an seabhac in airde ón radharc a bhí agamsa anseo agus bhí radharc maith agam, shíl mé go raibh sé ar fóraoil. Tá siad chun arís dul i muinín na teicneolaíochta don cheann áirithe seo. Uimhir 23 ag teacht isteach sin é Niall McGivney ó Tara ar fhoireann Londain. Ag fágáil na páirce ansan tá Matthew Joyce. Níl, tá sé sin imithe ar fóraoil más ea. Tá sé sin imithe ar strae. Fanann an dá scór fós eatarthu agus ceithre chúilín idir na foirne anseo. 3 12 le 0 17. McGivney istigh ansan le Joyce. Ceann seo tábhachtach. 3 nóiméad glan anois fágtha ag Meiriceá arís. Eoin Sheehan. Deitheanas agus deabhadh orthu anois. Tá na scóranna ag teastáil. Ar aghaidh chomh fada le Ronan Orford. Bheidís scór amháin agus ansan dul sa tóir ar cheann eile. Gadaíocht iontach ansan ag Loudon ach níl an ceann seo éasca. Fé bhrú ansan ach ard-obair déanta ag deireadh ag Matthew Tierney. Agus an ceann seo glanta. Ní mór anois dóibh seilbh a choimeád. Tá siad in áit mhaith. Cuimhnigh an briseadh croí le 2 bhliain anuas. 2 cheann as a chéile caillte i gcoinne Nua Eabhrac anso tráthnóna, iad in áit mhaith ach tuigfidh siad nach bhfuil an ceann seo thart go dtí go n-aireoidh siad an bonnán le bheith séidte i bPáirc an Chrócaigh. An taobh seo. 2 nóiméad glan anois. An cúl báire ag teacht arís san imirt. Sin é Caolán Doyle. Doyle fé bhrú. An pas go cliste tríd. Deis ansan, déanfaidh cúilín amháin eile an gnó. Lag-iarracht aige, b'fhéidir bhfuil seans istigh agus tá an ceann seo neadaithe sa líontán. Címid i gceann soicind cé a fuair an teangabháil déanach leis. Sin sin mar chluiche déanaim amach ag an staid seo. An ceathrú cúl ag Loudon agus anois Corn na Sóisear le dul chucu. Uimhir 18 a dhéanaim amach go gcasfaidh sé. Is dóigh liom é. Sin é Alfie McNulty. Anois, 7 gcúilín arís idir na foirne. Cúl go cinnte a bhuann cluichí agus 4 ceann ag Loudon anseo tráthnóna. Seo chugainn arís iad. Smacht go deas ag Seán McGready. Ard chluiche ar fad imeartha sin. Ní raibh sé pioc leithleasach agus raspar eile de chúl chun an bhó go cinnte anois a chur thar abhainn. An gnó déanta ag Loudon anseo, 2 chúl in imeacht nóiméad agus, bhuel, beidh siad ag ceiliúradh go cinnte anocht tar éis briseadh croí le cúpla bliain anuas. Ard cúl arís agus, bhuel, 10 gcúilín glan anois eatarthu. Leathnóiméad, sin eile atá fágtha anseo. An ceann seo cinntithe ag dul i bhfabhar Loudon. Agus, bhuel, tar éis an briseadh croí le cúpla bliain anuas, tá sé ag dul chucu iarracht ansan ar scór ag tuirlingt istigh an cúl báire le dorn a chur leis. Alfie McNulty, Niall McGivney a fuair an ceann roimhe sin is dóigh liom. Ach an bonnán le séideadh anseo i bPáirc an Chrócaigh. Tá Loudon réidh le ceiliúradh, an bonnán séidte agus an seachtú craobh ins na sóisir tugtha leo tar éis briseadh croí go deimhin le 2 bhliain as anuas agus go leor thar na blianta. Tá an chéad chraobh ins na sóisir tugtha leo ó 1980 agus 6 agus tá mé cinnte go mbeidh siad ag ceiliúradh anso i bPáirc an Chrócaigh. Ard obair déanta anso, 5 chúl an difríocht i ndáiríre agus, bhuel, tá siad ag dul amach ag ceiliúradh lena chéile. Bhí laochra ar fud na páirce, bhí an captaen ar fheabhas an domhan, sin é Noel Maher, ach bhí imreoirí eile a sheas an fód chomh maith, Seán McCready, Redican ar fheabhas freisin i measc na gcosantóirí sa chéad leath go dtí gur fhág sé Donncha Byrne agus, bhuel, an cúl báire chomh maith, Caolán Doyle. Ansan dos na Stáit Aontaithe a throideadar, Dane Gavin agus Ward agus Orford agus Kelly agus Mylan. Tógfaidh siad croí as seo. An chéad uair dóibh a bheith ins an cluiche ceannais ach anso tráthnóna ag an corn ag dul thar na farraige dtí cathair Loudon agus an captaen anois, sin é Noel Maher, ar tí teacht aníos na céimeanna in Ardán Uí Ógáin, an rud a theastaíonn ó gach aon captaen, pé foireann nó club go mbíonn tú ag imirt leo, na céimeanna seo a dhreapadh. Agus, bhuel, sin a bheidh le déanamh anois. I gceann 2 mheandar ag an gcaptaen, tá an fear imithe amach cheana féin chun é a bhailiú agus bualadh bos tugtha dó. Tá na deora sna súile thíos, bí cinnte, ag Noel Maher. Briseadh croí go leor thar na blianta. Tuigeann siad go maith an fulaingt agus an dólás a bhí ann thar na blianta ach seo a lá. Chailleadar anuraidh, cúilín a bhí eatarthu i gcoinne Nua Eabhrac. Chailleadar an bhliain roimhe sin, cúilín arís a bhí eatarthu, idir iad féin agus Nua Eabhrac. Ach anso tráthnóna níl ceist ar bith fé. Tá an ceann seo tugtha leo go snasta, 5-12 le 0-11. Níl aon cheist fén toradh agus an ceann seo buaite go snasta. An-an-chríoch ar fad agus nuair a theastaigh na scóranna acu, 5, 12 le 0, 17. Agus, bhuel, an captaen le teacht isteach. Ní mór anois dóibh deimhneas a dhéanamh agus an corn le bheith bronnta anseo i bPáirc an Chrócaigh. Sé an tUachtarán is dóigh liom a dhéanfaidh an bronnadh agus ceol curtha ina tost anseo. Deis, más ea, ag an Uachtarán. Sé an tUachtarán Iarla a bhronnfaidh an corn agus aireoidh muid cúpla focal uaidh anois. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil leis an oiread daoine a tháinig isteach chun an chéad chluiche a fheiceáil. Tá a fhios againn ar fad an tábhacht a bhaineann le bheith ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann anseo i bPáirc an Chrócaigh agus do na daoine seo a bhí ag imirt inniu, seo mar a bhí sé. Bhí siad ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann i bPáirc an Chrócaigh agus is pribhléid iontach mór díobh é. Ba mhaith liomsa mo bhuíochas a ghabháil fosta le Ciarán Iannetta, réiteoir an lae inniu, fear bródúil as an Ómaigh i gContae Thír Eoghain a rinne job lynch maith. Agus ar ndóighe, ba mhaith liomsa mo bhuíochas a ghabháil le gach duine a thug cuidiú agus cúnamh don chomórtas seo atá iontach tábhachtach do na contaetha agus do na himreoirí a imríonn ann. Today, ladies and gentlemen, we had the final of the Junior Championship. For those of you who aren't aware what this competition is, it is extremely important to each of the teams and counties who play in it. It involves New York, Warwickshire, Kilkenny, London and USGAA. Every player we saw out here today was born in the place that they were representing. And that is indicative of the strength of the GAA ar fud an domhain. And if you want further evidence of that, if you spend next week in the city of Waterford, you will see the World Games there, where 3,000 players from all over the world will congregate in Waterford to demonstrate their love of our games and the fact that the GAA is now genuinely a game that is played across the world. Thanks to everybody who is promoting the GAA across the world. Last week I was in London for the All Britain Championships. 2,000 children from all around that area playing our games. Every gender, every ethnicity, every type of person was playing. It didn't matter whether you could play for your first time or not. What an honour it was to be there. At the end of this month, I'll be in Boston for the Continental Youth Championships. 2,000 children there again playing our games. We should be so proud of what our diaspora have done to promote our games around the world, and this is the result. To USGAA, what an honour it was for you to win your game on Friday night in Abbottstown and be here today. We salute the efforts that you have made. What a fantastic game you provided for us today. For the first time in 40 years, the Junior Cup is going to London. And what an honour it is for me to present this cup to the man on my left, a man who sadly lost his father, equally called Noel, four months ago, who was so involved in the Round Towers Club in Croydon. So it gives me great pleasure as Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael to present an All-Ireland Cup to the one and only Noel Maher. An corn anois le bheith bronnta ar Noel Maher, captaen Londain, an gorta thart, an seachtú craobh sna sóisir acu, ardchluiche ar fad aige siúd agus an corn sóisir san aer, tuillte gan ceist ansan acu. Cúpla focal anois ón gcaptaen. Look, I prepared nothing because I just didn't want to jinx it. Do my best, but the first thing is a huge thank you to the GAA. It's such a fantastic competition. It gives us as players in London a chance to give something back to all the coaches that have given away their time for free. Throughout my underage, I can, I can, if I started naming them, I wouldn't stop. But, and it's a huge motivation now to the young kids that are picking it up to stick at it, and they could be here one day. So it's a massive thank you to the GAA. Eisean atá mórálach cinnte. The Next thing I'd like to thank the USA, like you were only formed I think 3 years ago. What an achievement to get here today and give us a mighty battle. You got over the line on Friday. You were unlucky today, but well done lads. We wouldn't be here if it wasn't for the hard work of the backroom team and it's a huge thank you to the physios uh, staff. So Rania, Katie, Emily, the work they put in all year, especially over the last 2 days, was absolutely incredible. We genuinely wouldn't be here in the shape we're in and getting over the line today if it wasn't without, without their work. Now for our management team, absolutely fantastic lads. Like, I feel like a born again footballer in the last couple of years. You gave me a new lease of life at the grand old age of 42. I want to thank Dave, Paddy, Eddie, Ollie Gaynor, Adam Aston. I hope I'm not forgetting anyone else. And a huge thank you to Paul Coggins, of course. He's one of the most passionate men I've ever come across. And like I say, gave me a new life, lease of life for football. And it was as simple as this. There was no way we weren't getting over the line today for that man. So thank you very much, Paul. Buíochas gafa ansan le Paul Coggins, tá sé thíos. Lastly, we have to thank the London County Board, like the support, the backing uh, you've given us throughout this year has been fantastic. The last few weeks training at Ruislip have prepared us very, very well. We came, in, we came into this weekend in a flying position. You backed us all the year, and I don't think we could have asked for much more at all. Well, maybe Paul could have. We're, we're very grateful, lads. We're very, very grateful. Thank you. Last note to this team, like there's a, there's a core group here that have been here for 5, 6 years and have really driven the thing on. Like, without them, I don't know if we'd be here. And like, I can't thank you enough. I only came on board 2, 3 years ago. The best group I've ever been involved in by, by a million, million miles. So to you lads, for me, thank you very much. Buíochas gafa lena chomhimreoirí. Sin é an corn insan aer arís. Londain in uachtar an scór deiridh anso i bPáirc an Chrócaigh. 5-12 ag Londain, 0-17 ag na Stáit Aontaithe. Comhghairdeas le Londain. Ag lorg an chéad scór an ceann san leis an deasóg laistigh den chuaille go maith ansan. Cuntas Londain oscailte. An-iarracht siar ag an deireadh ansan dtí Sean McCready. McCready leis an deasóg. Obair leis an gceann san a shlánú ach tá sé aige. Go. Ceann curtha síos, fonn reatha ar Redican, b'fhéidir go bhfuil contúirt anseo leis an dorn, sásta an cúilín a ghlacadh. Imirt ceoil, ach tá an ceann seo tiomáinte tríd arís, tá siad ag bogadh níos fearr, na pas ard an deis anseo ar chúl agus tá sé sin neadaithe sa líontán ansan ag Redican. Pas uair ar fad an ceann deireanach i 1986, b'fhéidir go bhfuil cúl uimhir a dó ag teacht anois, sásta na cúilíní a ghlacadh ach arís b'fhéidir go bhfuil sé sin Ar an tarna iarracht an lámh in airde ag an réiteoir, buntáiste tugtha. Ní gá an tarna bhuntáiste nó é ag glaoch thar n-ais. Tá sé thar an trasnán ag an deireadh. Michael Moylan leis an tríd arís. B'fhéidir go bhfuil deis anseo ar chúl ag an deireadh. Tá sé sásta leis an dorn é sin a thiomáint thar an trasnán. Gormley. Gormley leis an deasóg, an ceann seo, bhuel, istigh leis é leis an gceann san. Ard-iarracht ansan fé dhó. Domhanda i gcathair Phort Láirge. Cluiche ceannais an tseachtain seo chugainn Dé hAoine. Ceann seo leis an deasóg agus é sin thar an trasnán arís. Bhuel anois tá. Deasóg. Ceann san ag casadh agus thar an trasnán ag an deireadh. Ardphíosa scil ansan agus bhuel, 5 Deis scórála eile ansan agus tá sé sin thar an trasnán. Bhuel, tá na buataisí scórála cinnte anois acu. Ceann san arís ag Orford. Lorg scór eile agus tá sé aige! Ard iarracht ar fad ag Ronan Orford. Istigh leis fhéin go mór anso sin. An-chleachtadh agus ag an deireadh iarracht Sean McCready. Isteach sa líontán! Tá cúl acu go deimhin. Bhuel, sin slí! Sin ag taisteal agus ag taisteal. Iarracht gáifeach ansan an dorn crochta san aer ag Noel Maher. Agus bhuel, sé chúilín anois ar an tríd ansan. Obair mhaith. Tacaíocht gan a bheith iontach acu sa tarna leath. É sin sleamhnaithe tríd agus leis an dorn é sin thar an trasnán ag an deireadh ansan ag Eoin Gormley. Oibrithe go maith, smachtaithe go hálainn istigh, an obair cruaidh le déanamh ansan go cinnte ag Alfie McNulty. Á, go healaíonta! Go healaíonta thar an trasnán ansan. McNulty. Teagmháil iontach. Maher. Maher le sár-iarracht arís ansan. Máistrí na hiarrachtaí 2 phointe is ea aige cinnte. Faire maith á dhéanamh ansan ag Ryan McGreedy. Kelly fós ag dul. Declan Kelly ag lorg cúl ag an deireadh. Caithfidh sé bheith sásta leis an gcúilín. Comhairíonn siad ar fad. Lámh in airde ag Kevin Annett ansan. Iarracht ansan ó Noel Maher ag tuirlingt istigh! Teagmháil éigint agus sin scór thar a bheith cinniúnach ar fad. Teagmháil imeartha tríd sna, bhuel, tá seans i gcónaí ansan ag dul ó dhuine go duine agus ag an deireadh thar an trasnán ag Seán McGreedy. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Sin. Anois, an lántosaí sin Eoghan Gormley. Scil leis an gceann áirithe seo. B'éigean dó buille amháin eile an gnó. Lag-iarracht aige, b'fhéidir go bhfuil seans istigh agus tá an ceann seo neadaithe sa líontán. Címid an ceann seo. Ardchluiche ar fad imeartha aige sin, ní raibh sé pioc leithleasach agus raspar eile de chúl chun an bhó go cinnte anois a chur thar fhorainn.